Үтүө күнүнэн, Михаил Михайлович. Үтүө күнүнэн. Кэпсэтиибитин саҕалыахпыт иннинэ билигин аан бастаанан хайдах сылгыга сыстыбыккын туһунан кыратык сырдат эрэ. Мин сылгыга 90 сыл сылга тохсунньу ыйга үлэҕэ киирбитим. Онтон ыла бу билиҥҥи ыла сылгыга сылгы салаатыгар үлэлэһэ сылдьабын. Уонна оттон 90 сылга үлэҕэ киирэн баран 91 сылга манна ыһыахха Дьоруой сопхуоска нэһилиэктэн аат сүүрүүтэ буолар этэ. Онно Сүргүчэ Афанасий Афанасьевич ат баайар э Петрович ат баайар этэ. Онно хайын аайы ити икки хайын субуруччу уолунна ат баайсыытыгар үллэспитим оттон хайааммын типа ат акка умсугуйаммын ат баайын дьарыктан ыһыппыт диэн ити тоҕуһуга үлээ киирэн баран сахаттарынан ыһыах аайы сүүрэммит кыайыы да баар, кыайтарыы да баар этэ. Онтон 91 сыллаахха туох Архаа Хаҥалас Улахан Ааныттан аан бастаан Чэчир диэн боруода ат аҕалбыппыт. Онтон онно саханыы Нам оройуонун урукку комсомольскай сопхуос Хамаҕатта нэһилиэгиттэн түөрт аты эмиэ аҕалбыппыт. Онно манна Бэдьимэҕэ оччолорго Попов Михаил Константинович нэһилиэк главата этэ. Уонна ол барарбытыгар кэлэрбитигэр ат кэпсэтэрбитигэр элбэхтик сүүрбүт-көппүт киһинэн буолар Уйбаан Захарович Сергучев. Кини тэбис-тэҥҥэ сылдьыһан аттары аҕалсыбыта. Уонна оттон суоппардар Сергучев Александр Петрович ити аттары уонна Апросимов Николай Дмитриевич аҕалбыттар ити аттары бастаан аҕаларбытыгар. Онтон ити аттарынан сыыйа-баайа ат сүүрүүтүгэр киирэммит оттон улахан ипподромнарга эмиэ бэйэбитин холоммуппут. Оннуттан наһаа куһаҕана суохтук сүүртэрээппит, отто отто сүүрүүнү көрдөрбүппүт. Оттон дьэ итинтэ саҕаланан баран испитэ. Биһи Өссө улахан аантан өссө кэнники баарыс диэн тыйы аҕаламмыт, ол тыйбыт оттон бу биһи нэһилиэкпит аатын элбэхтик ааттаппыт сылгы. Урут зананы сүүрүү диэн буолар этэ, ол зананы сүүрүүлэргэ миэстэлэһэн хайаан бу биһи нэһилиэк аатын уонна боксер диэн Кыһыл Сулус аппарааттан эмиэ хара атыыр атыыласпыппыт, ол атыыр эмиэ оттон үчүгэй результаттары көрдөрөн дьон улахан да ипподромнарга орто сүүрүүнү сүүртэлээбиппит. Уонна ким диэн уу ким этэй Кырбый диэнэ Хаҥалас Качекатыттан атыылаһан аҕаламмыт ол атынан оттон мин эмиэ кыайыы өрөгөйүн элбэхтик билбиппит. Онтон чоҕурдук сүүрүнэн дьарык үлэлии-үлэлиибит алпайан сүүрэн бэйэбит кыахпытынан тутан оройуоннай сүүрүүгэ үһүс миэстэ буолан Урожай күһүҥҥү үүтүгэр өрөспүүбүлүкэ иэнигэр иккис миэстэ буолан, мин бэйэбит кыахпытынан ат сүүрдэ сылдьыбыппыт уонна кэнники бу Сыымах Герой Попов конезавод аттарын ыламмыт ол онно биир хамаанда буолан сүүрбүппүт сүүрдүбүппүт биир сайын быһыбаайа. Онно ол күһүҥҥү сүүрүүгэ Иккис миэстэ улахан, саамай улахан результаппыт ол буолуука. Оннуттан оҕурдук бэйэбит кыахпытынан тутан элбэх сүүрүүлэргэ оттон ат баайаммыт бээ хас үс үс тыраахтар бирииһи ылбыппыт кыайан холобура Чурапчыга буолбут сүүрүүгэ хамаадынай сүүрүүгэ бастааммыт Синтай тыраахтар ылбыппыт Баарыс буоллаҕына Майа аҕа куоҥ харахха сааскы республиканскай сүүрүүгэ 3000 күүс миэтэрэ кыайан ылтызы 60 тыраахтары ылбыппыт уонна биир тыраахтары Үс Хатыҥҥа хамаадына сүүрүүгэ иккис буоламмыт эмиэ синтай тыраахтар ылбыппыт. Ордук дьэ биһи ситиһиилэрбит диэн ордук үлэлии-хамсыы сылдьыппыт. Онтон 2006 сыллаахха 2006 сыллаахха ким Улуус кылыбаата Птицын Владимир Ильич көҕүлээһининэн бу манна сүүрүк сылгыларга төрүөх биэрэр бааза тэрийиэххэ диэн сүбэлэһэннэ манна туох племя друг курдук тэрийбиттэрэ. Онно Оттон эргэ конюшняҕа олорбуппут сылгылар. Ол сыл соҕурууттан көрбүт Тамилай диэн биэни манна таһаараммыт ол оттон хайаан дьэ иккити ол анараа эргэ конюшня тымныыта бэрт этэ кыайан тугу уһуохтар диэн 2007 сыллаахха Попов Михаил Константинович Манчаары туохха салайааччынан олорон манна конюшня, теплый конюшня туппуппут күһүн. Оттон күһүн хойут балаҕан ыйыгар саҕалаабыт конюшнябыты. Онно түүнэ турар маһы кэрдэн киллэрэн балтараа ыйынан үлэҕэ кэлэрбит ахсыы буолан туппуппут. Онно дьэ күрүөтүн-хаһаатын, котельнайын, отоплениетын барытын аҕыс миэстэлээх конюшняны балтараа ыйын үлэҕэ кэлэрбиппит. Оттон 2008 сыллаахха күһүнүгэр Хорообуттан Хоро Плотников Прокопий Романович били сылгыларбын кыайан хайаабаппын диэн Манчаарыларга этии киллэрэн Манчаарылар ол Хорообут боруода сылгыларын атыылаһаннар дьэ манна көһөн кэлбиттэрэ. Онтон ыла ол көһөн кэлбиттэригэр конюшняҕа эти көһөн кэлэллэрэ эрдэ биллибитэ ол иһин эмиэ конюшнябытын хаалбыт. Онно аҕыс буоксалаах конюшняны өссө салгыы тутаммыт 16 буоксалаах конюшня буолбута. Онтон ыла кэлэн бу күн бүгүҥҥэ дылы манна тураллар, төрүөх биэрэллэр. Биһи дьиҥинэн төрүөҕүнэн дьарыктанабыт. Ол курдук бу Бэдьимэ иһириттэн Саха сирин бу манна Бэдьимэ сиригэр төрөөбүт сэттэ сылгы Саха сирин диэбитин кыайбыта. Уонна элбэх призердэр бааллар. Тоҕордук үлэлии-хамсыы олоробут. Онтон 2000 мэ хаска этэй да 18-ка быһыылаах этэ. Ити Хараттан Лукин Аркадий Ефремович диэн уол ол мин аппын ылан баай диэн этии киллэрбитэ. Онуттан уунан ол аты кылбат диэн атыламмыт маайан сүүрдүбүппүт. Онуттан бастакы сүүрүүлэргэ. Улахан өлүүттээх суох этэ иһин оттотук сүүйтэлээбитэ. Онтон 17-г бүтэйбит. 18-ка Манчаарыга баран 18-ка Манчаары буолбута да. Үөһэ Бүлүүгэ. Онно бараммыт сүүрэн оттон эмиэ табыллыбаккабыт кыайтарбыппыт. Онтон 18 сылга туохха Кириш бу правительство бирииһигэр үһүс үһүс буолбуппут улаатына ол кылбарына 10 километрга оннуттан икки куруукка үс куруукка хас түһүүлүүгэ этэҥҥэ сүүрэн кыайталаабыппыт. Онтон 19 сыллаахха Ол правительство бирииһигэр дьэ тутумнаахтык дьарыктанаммыт кыайыылаах буолбута. Правительство бирииһин кыайан 500 тыһыынчанан 500 тыһыынчалаах бирииһи ылбыппыт. Онтон онтукатын бу сүүрбэ сылга эмиэ хатылаан 20 сыллаахха кыайаммыт эмиэ бастаабыта. Уонна өссө Күндээр диэн ол кинини кытта тэҥҥэ Маайараппыт үһүс миэстэ буолан дьэ бу үлэлии сылдьар дьоннору үөрдүбүтэ, көтүппүтэ. Уонна хас сыллаан чуолкай өйдөөбөппүн бу доллулар аттарын кустук дьиэни баайа сылдьыбытым онно эмиэ бу правительство бирииһин 10 километрга эмиэ кыайбыппыт. Онон правительство бирииһин биһи ат баайаммыттан 10 километрга үстэ кыайдыбыт, иккитэ үһүс буолбуппут. Быйылгы бу 21 сылга Мэҥэ Хаҥалас атын спордун федерацията улууска бастыҥ федерацияны аатын ылла уонна өрөспүүбүлүкэ федерациятын эмиэ сыл бастыҥа буоллубут. Онон оттон бу бииргэ үлэлиир коллегаларбын, салалтабытын чуолаан Исаака Валерий Киритовиһы бу үрдүк ситиһиитинэн эҕэрдэлиибин уонна Бу оттон бу федерация үлэтэ-хамнаһа өрүүтүн таһаарыылаах буоллун, ситиһиилэр кэлэ турдуннар. Инники былааннар уонна баҕа санааларын. Инники былааннар диэн оттон бу үлэлии сылдьар хаһаайыстыбабыт өссө сайдан Биһи бу Мэҥэ Хаҥаласпыт аатын үчүгэй кылаастаах сылгылары төрөтөммүт, ууһатаммыт Мэҥэбит аатын үрдүк кэрдиискэ таһаарар туһугар үлэлэһиэхтээхпит уонна туох оттон бу биһи улууспут салалтатыгар махтаныахтаахпыт оттон бу Улуус салалтата үгүс буолан бу хаһаайыстыба сайдан бу киһи Мэҥэ Хаҥалас аттара улахан ситиһиилэри ыла сылдьаллар уонна бу холобура манна биһи нэһилиэкпитигэр эмиэ салалтабыт өйөһөр буолан биһи Оттон уонна махтаныам этэ бу механизатордарга оппутугар маспытыгар барытыгар көмөлөһөллөр, туох кыалларынан. Онон оттон иһин барыта орун оннугар баран иһэр. Уопсайынан хайа баҕарар нэһилиэккэ тиэхиньикэ үчүгэй. Буоллаҕына нэһилиэк кыахтаахтык бэйэтин көрүнэн олорор. Онон оттон бу түгэнинэн туһанан бу нэһилиэкпит механизатордарыгар махталбытын биһи коллектив аатыттан тириэрдэбит. Онон оттон бу нэһилиэкпит салалтатыгар уонна оттон бу ат сүүрүүтүгэр сылдьар, өлүүр сүбэ-ама буолар дьоммутугар эмиэ оттон махтанабын.